Juju patturu turu sijibennye madan, good morning. Te icche mor ei video message-an olode JSS MM Larma dolor sobapoti Murto babur uddicche. Bego agedi tumi je goto helle ekkan ei doliyo prodhan karjoloy udbodon gojjo, senotte shubechcha ebong obhinondon. Te arokkan olode sobcheye mui kritoggota sikar gorongor JSS MM Larma dol plus sei loge Ganatantrik UPDF oidu. Siyen olode amar Parbotto Chottogramor tamam am jonota, ami prottek dolo idu request gocchi de, kimba bektigoto bhabe ok, kimba Songhat o Boisommo Birodhi Pahari Chhatro Andolonor pokkottun ok, ba am jonotar chawa pawa, siyen olode grihojuddho, bhratritto songhat, amar amar moddhe maramari bondo gorana, siyen tumi bojai rageyo. Apatoto tumi hono dol loi merameri no goror, maramari no goror, bonduk juddho no goror, senotte mui toma idu kritoggo, appreciate. Te jai hok, ikkunu point-ot ejong. Goto helle Murto babur bat iyegan, montobbo, boktobbogan sunyong ar dole seyong. Te Murto babu mohodoy, tui more goto helle tinen bisoy ninin hoda hoyoj. Ek olode mo legani bele khatarnak, ortat tomatte khatarnak, siyen mui accept gocchong, thik age. Ditiyo bisoyan olode tui hoyocche mo legagani ba mo video montobbogani ei Parbotto Chottogramotte khatarnak, gom noi ebong subider noi, omongol obo. Siyen mor gile no jai, mani loi no parong. Te titiyo option-an olode, titiyo bisoyan olode tui more hoyocche mui bele ei sosta rajniti gorong. Siyen sunine ekka ajjong obossoi, mottun hassokor lakke siyen. Ei tinen bisoy ninei toidu mui ecche mor bektigoto toppettun onurot ar abedon. Te se tinen bisoy olode endikke. Ei je mor kurdar lekhoni, kurdar montobbo, hodabatta, te siyen obossoi obar hoda, haron mui Parbotto Chottogram ninei muiyo sinte gorong, jedokkon jagi thang, jedokkon gum no jang, ham gotte gotte jeguno manjoloi hoda hode hade muiyo Parbotto Chottogram ninei sinte gorong. Din ret jehetu sinte bhabona gorong, siyen sob somoi madat thai, mui alada guri onno bhabe siyen mui bisleson guribar chesta gorong. Te manche henekkuri legodon, henekkuri hodon, sittun ekka alada guri binno bhabe mui siyen upostapon guri dong sang. Ebong siyen hoito tomar moddheyo poregoi, hoito siyen tomatte khatarnak oi pare, hoito siyen mui accept gorong siyen. Te sei khetre mui tore plus JSS MM Larma doloreyo mui request gurim je tumi more gobo somalochona goro, mui jendokke guri somalochona gorong rajnitik somalochonar alochonar prekkapot onusare. Te ditiyo muddagan olode tui mor, iya, mor lekhoni montobbo Parbotto Chottogramotte sukor noi ba mongol noi, khatarnak. Mor siyen hitte gile no jai, mor hitte siyen accepted noi, mui ekka guri hong. Mui Parbotto Chottogramor nagorik ijebe muiyo mo dejchan, mo jonmobhumi, mo jatto, mor ostitto mui hoj pang. Mui alada guri sinte guri parong, hoito tottun, tomattun mui ekka binno bhabe sinte guri parong, alada bhabe mui somadan togang. Tai bole ei noi je mui ekko jador sotturu. Tai bole ei noi je mui hina hoide bipokko dol. Tai bole ei noi je mui harap ba mui hina hoide desdrohi ba hina hoide jatdrohi. Sen boleyo oi no pare. Te hoito tumi ekdikke guri gom so, mui ekdikke guri gom sang. Siyen olode hoda. Hintu muiyo asole tumi jenikke Parbotto Chottogramor nibedito pran, nibedito soinik, todrup bhabe muiyo Parbotto Chottogramanot kichu bhumika ragebar sang ba bhumika rage jangor. Te muiyo Parbotto Chottogramotte Parbotto Chottogramor ekko odhikar kormi, Parbotto Chottogramor muktikami ekko sipahi muiyo. Te muiyo ekdin susto sorile odhikar lonei loi protistito oinei muiyo dejot piribar sang, iyeno mor asha, chawa pawa. Mui judiyo ba bidejot thang, mui asole bidejot mui suge no agong. Asole 24 ghonta mor dejchanoi monot udi, family monot udi, mor matribhumi, hana dana, sanskriti, culture, bekkani monot udi mor. Te iyen olode hoda. Ta tritiyo muddagan olode iyan. Ei tui hoi hocche Progga Tapoje, ortat mui sosta rajniti gorong. Te sosta rajniti guri parong, hoito mor rajniti sosta oi pare, haron mottun mui sendikke rajnitik gyan nei, kimba mui sendikke emon kono sikkito, uccho sikkito manuj noi, plus mui prantik jonogostittun udi ecche manuj. Hoito mo iyen ekka baja baja oi pare, mo rajnitik sintagan ba rajnitikkan hoito baja baja ba sosta oi pare, sababik. Tobe iyeno hom mui se proti uttore. Tumi hoi, toma rajnitiyan hoi so koti tengar mullo, hoi billion dollar-or mullor dami rajniti goror, mui bhalo hobor pang, bhalo bisleson guri parong. Te jai hok, ei bisoyani hobatte jene jei, dibucche, benne diborot gumottun uttongo, ekkana video gan dekkongo, mane jos elung mui, mane balokkani note gocchong hobatte. Te seni no holung, hitte no holung, mui jokkene hamot jeyong, mor bibinno circle moholottun bondhu, somajje, colleague, subhakankhi, aro onyo onyo dolor neta kormi, plus bishes gurinei JSS MM Larma dolor, tor nijosso doliyo kormi, neta kormi more call guri guri benne message don, phone call icche. Te mui ekkana cool oi jiyongoi. Te mui dinnobo sinte gurilungi, oi thik age, mui iyen ekka cool gurinei manage gorong, cool gurinei ekkan abedon janang. Iyen jeno mor ditiyo bar arokkan subject lo no pore para. Jenekke guri mui Sontu Babur hi nang hoide, neta kormigundoi mui proti uttor reply dong. Bishes guri goto 6 hoite, 5 hoite, sorry, 5 hoite 6 bojor olo mui Sontu Babur PCJSS neta kormigunottun bullying-or shikar ongor. Bibinno henosta, opoprochar, ei khotigrosto oye jongor mui. Te mui baddo oinei abeg bosoto, abegor taronai, dorjor sima jokkene mor ei longhon oi jiyegoi, mui tarare proti uttor ba hi nang hoide tarare nineni lega ligi, tarare reply dina suru gocchong, mui baddo oi piyong siyen. Te mui no sange je ei sei proti uttorani JSS-ore ba Sontu Babur doliyo kormigunore, neta kormigunore, kimba Sontu Babure nineni ja mui somalochona gorong, alochona gorong, tir sure dong. Se tirun mui no sang ei JSS MM Larma dolor protiyo mor siyenor uttor dibang ba mui uttor dede, reply dede baddo oi pang, mui siyen no sang. Haron JSS MM Larma dolor prosur neta kormi loi mor hi nang hoide dol sombondo age, jogajog age. Mui senotte mui se iyegan, se birodtan mui no sang. Ekkan je gap sristi ok mui sen no sang. Haron mui ekkan babonge, te tomattuno sen baba poribo. Tumi as a ekko neta kormi ijebe bego agedi somadanan sinde gora poribo. Toile ei je tumi ba more senekke guri hi nang hoide jatdrohi, desdrohi tokma diba bar bar, mui sen ditiyo bar, hoito ditiyo bar mui grohon guriliyo, jemon ecche mui grohon gurilung, hoito tritiyo barot, choturtho barot mui sen mor abegor lage jebogoi. Jenekke guri Sontu Babur ei nang hoide PCJSS neta kormigune more atmosommanot agat gurinei more hi nang hoide dorjor sima longhon guri diyon. Te mui siyen mui PCJSS, iya, JSS MM Larma dolottun ok mui siyen no sang. Te arokkan mui sobcheye je sinde gocchong, ei je tumi mottun bej rajnitik gyan age, mottun bej rajnitik gyan age tomar, se poredi hi nang hoide biggo, probin, te mui do ecche hille go toma, ecche hille puo, toma darane mui mudo bena dokke. Te tumi, tomattun khomota age, line age. Aro tar poreyo ekkan sinde gocchonge, tumi olode ei khasar bondi bag. Hoitoba senotte mui jehetu ei Bangladeshor prekkapot, rajnitik prekkapot, ama Parbotto Chottogramor prekkapot, indi senobahini bepare legong, sorkaror bepare legong, Chetelar Bangali bepare legong. Te se karone hoito Chiriyakhana kottripokkogune hoito tomare gudeyondoi, senotte hoito tomar baddho onei ekko hunkar di pocche hoito. Othocho tumi siyen hobar no so, siyenore gurutto no do, mo video, mo lega hoito tumi gurutto no do, siyen oi pare, mui senotteyo aro ekkena cool oi jeyongoi. Te sutorang, tomare soho Parbotto Chottogramor tamam hina hoide lekhok, sahittik, sangbadik, prokriyasil, progotisil manuchunore hombe. Ei muhutte hanahani maramari bondo goro palle okko dejo. Ditiyobar amar ei henosta hina hoide somalochona solibette tok, gobagobi solibette tok. Hintu ei je habahabi maramari hina hoide no ok. Amar je uttor hulottun ekkan aba ejer, ekkan je batas ejer, boiyer ejer. Tumi siyen ekka guri feel goro, orthat olode amar je Dokkin Asiat je ekkan geopolitics toiri oye, tumi hoito bekkani upolobdhi guri paror. Se geopolitics-an ekka guri onusoron goro. Ami hoito ekkan hina hoide suborno sujog pei pari, ama bhaggo hoito huli pare. Emon oi pare hina hoide ami ekkan dol hina hoide iye pebong, ekkan hina hoide odhikar pebong, amar ostitto rokka guri paribong, senekke hoito ekkan abas per ami. Tumi ei muhutte bana siyen onusoron goro, te tumi onno kisu promote no guriba, onno kisu hina hoide uskari no diba, hina hoide jeno siyot hina hoide situation, poristiti ulta oi jai oi. Jemon 1997 je chukti oye, se chuktibo bastobayon guribatte jeinei je siyot pokko bipokko toiri onar karone ecche je dirgho griho juddo soler. Othocho amar sun na chukti bastobayon guri paillong, na onyo kintu, onyo onyo odhikar adai guri paillong, na ami nijore nijor moddhe ekkan simaboddhota rage paillong, na ami hono kichu ekkan ajil guri paillong. Te ei je ei poristiti en jeno toiri no oi moto, te tumi jehetu neta ijebe ebong biggojon jara agon tara neta ijebe obiggota somponno ijebe iyen ekka sinde gorana usit bili mui mone gorong. Tarpore ekka nij gune khoma dristite seba. Dhonnobad, juju, gom thakko.